Hnub no tuaj mus saib seb pab me nyuam yaus nram no ua dab tsi noj na, cas ntsauv coob luaj li na. Coj nej mus saib seb lawv ua tsi noj na. Zoo nkaus hnov lawv tias lawv txhom lawv ib tug kaum zaug los hauj noj nyob nram no na. Nug seb lawv puas yog tiag na. Me nyuam, nej ua dab tsi cas nej ntsauv coob luaj li? Puas yog? Teb chaws no tseem muaj kaum zaug thiab. Noj, yog tiag ces noj. Puas yog na yom? Yog ntag. Teb chaws no tseem muaj kaum zaug thiab. Qhib saib soj. Kaum zaug loj kawg sav. Lub lauj kaub, qhov kaum zaug noj ib pliag siav mam li hu nej tuaj noj dua na. Tab tom yuav npau xwb. Cov me nyuam yaus no keej kawg, txhom lawv kaum zaug los hauv noj siav.